Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu, guv-eu gar-eu, maeq-eu shuf-eu nar-eu gawr-eu, ghawqmyani jav aryamq lafkhoer, iqnan Sanqpaq Miqyaer yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Iqnan Jarlif tiqcanr hawr nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-euq, Sanqpaq Miqyaer arnav-aer muiq nga, Sanqpaq Miqyaer arnav-aer nya-eu nga laer, Sanqpaq Miqyaer arnav-aer mrnya-eu nga laer, aqduimaf-anr mawrlar taef-a. Yawrshuif yawhuiq ngaq yawzaq tiq-anr hawr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi ircaev-eu laer Yawrdaq lawrbaq bigui ir-euq garkawv, Yawrdaq lawrbaq-euq narkhan paw jawr-eu Aqmawrliv-euq sanqpaq deuq, Iqmalavshav-euq dawqpae jawr-eu Kaqnaqnir-euq sanqpaq deuq yagaq ngaejawr-aq, aqyawfmaf ghaq maqanr nuima cawv ir-euq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq tsawrhaq-anr ghoe mawf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr noeqtmq nya-eu mae. Ngaq-anr nae daq-anr nae yawqghaq navluf. Aerkhawf tiqnan ircuf ircuf-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gui, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe nya lar-eu mae. Aqmeq. Jarlif yawcanr heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae Yawrdaq lawrbaq bigui-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae bi ircaev-euq mae. Yawrdaq lawrbaq-euq paw jawrluf-eu Aqmawrliv-euq sanqpaq deuq hawr-eu Kaqnaqnir-euq sanqpaq deuq, Iqmalavshav dawqpae jawr-eu Kaqnaqnir-euq sanqpaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq teudeuq-aq Yawrdaq lawrbaq-anr nae maqoe caev nya laer noeqnoeq-aer laqkhaq caer caer nuikhanr shir shir jawr-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq Yawrdaq lawrbaq bigui-awr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu guiqlanq deuq, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu pyurshuir myawqganq deuq biza-eu gharduq, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu jawrshar dov-eu jeq, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu guiqlanq-eu janr deuq, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu siqle lovle-eu jeq, guiqlanq yawdzanr deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq biza-eu laer Yawrdaq lawrbaq bigui-awr nae bi ircaev-euq mae. Teu-eu baqdanae Aqmawrliv-euq sanqpaq deuq hawr-eu Kaqnaqnir-euq sanqpaq deuq garkawv-aer yagaq ngaejawr-aq, nuima cawv-aer nae ghaq byaev byaev-ir mae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nya-eu baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bym baqdanae maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer janrnaeq-euq mirnae mae lawr. Aqmeq. Tawrmar iqnan aqduimaf-anr jir maeqhu paw garkawv ghawqmya jeq ya tanqpuq-eu jeq jav ngae, shaq-eu zanq-eu jeq jav ngae, maeq-eu shuf-eu jeq jav ngae, aqcawq ja bu lar-eu, aqcawq ja doe lar-eu, aqcawq naqgha lar-eu, aqcawq ghawqmya jeq mya paw nae lavcoeq lar-eu, aqcawq muir lar-eu, aqcawq nuikhanr maqshir-eu, garkawv kawv ma, aqdui maqpi coer-eu, aqdui maqbaf coer-eu khavbaev ya tanqpuq ngae, aqdui-anr muir-eu deuq, naef saqdaq-euq keuka deuq, naef saqdaq-euq armaf armur deuq, naef saqdaq-euq tsawrhaq deuq-aq laqkhaq caer-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq maqpar irdov nya mae, tsawrhaq teudeuq-aq maqpar mr pyeuf nya mae, yashaq saef mae laer aqdui-anr naqgha mawf-eu nuima nae yawdaef daef-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq jeq navluf janr nya gar taqngae nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqbuq sheuqdzeur nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bipyeuf ler nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Khoerngae jawr-aq, naef saqdaq deuq nuima cawv cawv-aer, naef saqdaq deuq ghaq baq baq baq-aer, aqdui-euq garkawv yagaq ngae, nuikhanr maqshir-aer yashaq taef-a lawq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif heudeuq-anr ghoe nae heulof ghaq yurgeuf kar-eu. Aqdui maqle dov nya laer noeqtaq-euq jeq, aqdui maqmr pyeuf nya laer noeqtaq-euq jeq, aqdui maqcaev dov nya laer noeqtaq-euq jeq, aqdui maqpar pyeufler mae laer noeqtaq-euq jeq, maqpar janrnya mae laer noeqtaq-euq jeq, Sanqpaq Miqyaer janrnya mae lawq. Aqmeq. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq zanqler paq-aer ghae duidui, Yawrdaq lawrbaq caev-eu maqawq-a. Arma navmaqsiq, armyav yar lanr navmaqsiq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer bigui jir-awr nae ircaev nya-euq mae. Teumirnae aqdui yatanq puq lof-eu garkawv, aqdui yatanq puq lof-eu pyavtavna, aqkaer kaer yawqjeq navluf, arhuiq huiq maqsiq, arhuiq, arnavni naf maqsiq, arnavni hae maqsiq, arnavni kan maqsiq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer bigui-awr bi-awv-ir-awr nae, aqdui-anr sheuqbuq sheuqdzeur-awr nae, guiqlanq biza-awr nae, yawshaef khanqsaer bidov lar nya-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr, yawqjawr navluf ghaq yur yur-aer yawdaef daef kar-euq. Iqnan aqdui nae yagaq-eu Miqyaer dawqkawq Tiqtiv yawqha-euq cawqdeuq gharduq, yawqha-euq bawgawq deuq gharduq, tiqtiv par shaer naeq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq deuq aqcawq-anr birnaeq kar-eu laer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghae-awr heulof-aer cawqcawq-eu lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav-eu khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.